Good morning, students, and welcome to our math class. All right. So last week, Teacher Maria taught you about making number bonds to 20. Okay. So today, we will be learning about adding numbers using number bond. So everybody get your math textbook, and open on page number 42. Sisip Song. Page หน้า number 42 ลูก 42. ใช้เล่มเทคบุ๊กหน้าที่ 42 นะคะ Okay, let me open and share the page for you. Just give me 1 second. So that's going to be on page number 42, adding numbers using bond. Okay, here we go. Are you ready? Okay, very good. All right, so listen to Teacher Maria, okay? So again, our lesson today is all about adding numbers, adding using number bond. Okay, so we have cubes here. So the cubes over here, how many cubes? That's 2, 1 and 2. And right here, we have 5 cubes. 1, 2, 3, 4, and 5. And over here, we have 7 cubes. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Okay, so if we are going to add 2 and 5, that's gonna be 7. So 2 and 5 make 7. Or we can also say 2 plus 5 is equals to 7. Again, 2 and 5 make 7. Or 2 plus 5 is what equals to 7. So there are 7 cubes altogether. Do you understand? Yes, I do. No, I don't. Okay, so the 2 over here, this is the part from here. And the 5. Page number, please. Teacher, page number, please. Page number 42. Number. 42 on textbook Judy, page number 42. Okay, again, one more time. So 2 is right over here. And 5 is right over here. So 2 and 5 make 7. Or you can say 2 plus 5 is equals to 7. So there are 7 cubes all together. All right, now let's proceed to the next slide. Okay, so in this case class, we have 13 cubes, Shemai. So let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13. So there are 13 cubes altogether. So let's try to add by making 10, okay? First step. So we have to make 10 first. So you can see this broken line. So the cubes inside the broken lines are 10 cubes. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, and 10. So that's how we're going to add by making 10. And then the rest would be here, 1, 2, and 3. So 7 is 1. 7 plus 6, that's 13. Okay, remember, 7 plus 6 is equals to 13. It's also the same as 10 plus 3 is equals to 13. So these two equations are the same. 7 plus 6 is equals to 13, and 10 plus 3 is equals to 13. So it's the same class. Okay, so here's the solution. So we have number 6. So if we add 3 and 3, it will give us a total of 6. And then 7 and 3, this one, 7 and 3, it will give us 10. So 10 and 3, it will give us 13. Do you understand? Yes, I do. No, I don't. Teacher Jeep, do you want to translate this in time? โอเค พี่ๆเข้าใจไหมคะลูกอันนี้เข้าใจไหมคล้ายๆกับการแยกส่วนรวมกับส่วนย่อยเลยค่ะ เพียงแค่อันเนี้ยเขาจะมีตัวเลขมาให้เป็น2 ตัวเป็นประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะเข้าใจไหมลูก เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจก็บอกพี่เจ้ มันจะมีตัวเลข ค่ะ มันจะมีตัวเลขทั้งที่เหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่พอมาบวกเนี่ยค่าของมันเนี่ยมีค่าเท่ากันอันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเหมือนเราดึง10ออกมาเป็นเลขหลักๆอะลูกว่า10บวกกับอะไรก็ได้ตัวเลขอันนั้นอย่าง10บวก2ก็ได้12 10บวก3ก็ได้13พี่ๆเห็นไหมคะว่าเขาจะแยกส่วนรวมส่วนย่อยออกมาโดยที่ดึง10ออกมาเป็นหลักเมื่อเลขจำนวนมันเกิน10ไปแล้วเนี่ยเขาจะดึง10ออกมาก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยแยกเลขตัวอื่นมันจะคล้ายๆกันกับที่เราเรียนส่วนรวมส่วนย่อยลูกแต่เนี้ยเขาจะเปรียบเทียบประโยคสัญลักษณ์2ตัวว่าอย่างอันแรกก็เหมือนเป็น7บวกกับ6ก็จะเท่ากับ10บวกกับ3แบบนี้ค่ะมีค่าเท่ากันลูก Okay. All right, now let's proceed to the next example class. We have, hold on. Okay, we have how many cubes? Let's try to count, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So this is 10, or these are 10 cubes. And then we have another cubes right here. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 10 cubes plus 6 cubes, that's 16 cubes, okay? But there's another way for us to add the numbers. So in this case, we have 12 and we have 4. So 12 plus 4 is equals to 16. Now let's try to find a numbers where we can get number 12. Okay, where we can make number 12. So 12, we have 10 and 2 make 12. And then 4 and 2, that makes 6.
Again, we have to find a number where we can make a 12, or we can make 12. So those numbers are 10 and 2. So 10 and 2 make 12. And then on the other hand, we have to find a number that will make 6. So we have 4 and 2 that makes 6. So if we combine 10 and 6, that will make 16. It's the same with 12 plus 4 is equals to 16. And 10 plus 6 is equals to 16. Do you understand? Yes, I do. No, I don't.พี่เข้าใจไม่เข้าใจบอกนะลูก จะได้ไม่ปล่อยผ่านนะคะ เข้าใจไหมคะ ตรงนี้เข้าใจไหมลูก มันเป็นการแยกตัวเลขออกมา แต่พอเอามารวมกันเนี่ยค่ามันจะเท่ากันเลยลูก เย็นไหมบอกทีเชอร์เข้าใจไหม Yes I do Okay, very good. Yes, I do. All right, so let's proceed to the next slide. Okay, so we have 3 numbers. Okay, so this one is 3 numbers. We have 7, we have 4, and we have 3. Okay, let's count the cubes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And here, 1, 2, 3, 4. That's 4. Here, 1, 2, and 3. That's 3. So it's very easy, class. You just have to add the 3 numbers. So 7 plus 4 plus 3 is equals to 10. Same like this, 7 plus 4 plus 3 is equals to 14. I'm sorry, that's 7 plus 4 plus 3, that's equals to 14. So you just have to add the 3 numbers. So let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, and 14. So there are 14 cubes all together. So that means 7 and 3 make 10. And 10 and 4 make 14. So 7 plus 4 plus 3 is equals to 14. So it's the same. Do you understand? Yes, I do. No, I don't. Yes I understand Okay, very good. Now I have another example, okay? What about I have 8 plus 3 plus 5. What's the answer, class? 8 plus 3 plus 5. อันนี้ได้เท่าไหร่ลูก เอา8กับ3มาบวกกันก่อน พอได้เท่าไหร่แล้ว เอาไปบวกอีก5ได้เท่าไหร่คะ ถ้าใครได้แล้วตอบได้เลยนะลูก 16. Okay, very good. What about this one? I have 5 plus 5 plus 9.
What's the answer? ได้เท่าไหร่ตอบเปิดไมค์ตอบเรื่อง5 บวกกับ 5 แล้วก็ค่อยไปบวกกับ 9 นะคะ 19. 19. Okay, very good. All right, do you understand yes or no? Yes, I do. No, I don't. Yes, I do. Okay. 19. Good job. So the answer was 19. Okay. ดู Example number 3. Okay, we have word problem. Example number 3. So I'm gonna read it. Ning has 11 magnets. She buys 9 more magnets. How many magnets does Ning have now? Teacher Jeep, can you translate this in Thai? Yeah I can อย่างอันนี้ใช่ไหมลูกเขาบอกว่านิ้งมีแมกเนตก็คือตัวเหล็กดูดนะคะ ทั้งหมด11 อัน แล้วเธอเนี่ยก็ซื้อเพิ่มอีก9 อัน นิ้งจะมีแมกเนตหรือแม่เหล็กเนี่ยทั้งหมดกี่อันทำยังไงลูกเขาบอกว่านิ้งเนี่ยมีแม่เหล็กอยู่แล้ว11 อัน แล้วก็ไปซื้อเพิ่มมาอีก9 อัน นิ้งจะมีแม่เหล็กทั้งหมดกี่อันลูก Say in English 20. Okay. Thank you, Teacher Chip. Okay, listen. Turn off your microphone now. All right, so here's the solution. So first is 11 magnets plus 9 magnets. So what is the total? First is we have to add by making 10. So let's find a number that can make or that can give us 11. So those numbers are 10 and 1 make 11. And then 9 and 1 make 10. So 11 plus 9, that's 20. And 10 plus 10, that's also 20. So 11 plus 9 is equals to 20. So that means Ning has 20 magnets. So again, 11 and 9 make 20. And then 10, and another 10 make 20. So that's the other pair to get 20. And then 1 and 9, that will give us 10. So that's how we're going to add numbers by 10 or by making 10. Okay, let's have an example class. I have 12 magnets plus 8 magnets. How many magnets total? มีเท่าไหร่ลูก มี12 แล้วก็เพิ่มมีอีก8เป็นเท่าไหร่คะ อันนี้ตัวอย่างที่ Okay, very good. I have 14 magnets, and then I have also 6 magnets. What's the total? 15. ได้เท่าไหร่ลูก มี 14 แล้วก็plus เพิ่มไปอีก Okay, very good. Do you understand? Yes, I do. No, I don't. I do. Yes, I do. Okay. Yes, I Okay. do. All right, very good. Next. Now let's try to answer this one. Fill in the boxes. So letter A, 3 plus 4 is equals to 7. 7. Okay, so you're right. Number 7.
for letter A? Finish. Past 0. Okay, so what about letter B? We have 6 plus 0. 6. Okay, so you're right. The number 6. And here is also 6. Okay, next. What about this one? Letter C. So we have 8 plus 5. 8 plus 5. 8 plus 5 is equals to 13. Mas Angkit. Okay, so we have 13. What about here? What is the missing number here to make it 5? 2 and 3. Very good. So 3. And then here is 2. So 10 plus 3, that's 13. Okay, next, letter D, we have 13. We have 13 plus 5. 13 plus 5. 18. Very good. Now, what are the missing numbers here for us to get 13? So 10 and blank make 13. What is the missing number here? 3. 3. Okay, very good. And 5 plus 3. This one. That's 8. Very good. So 10 and 8 make 18. Do you understand? Yes, I do. No, I don't. Yeah. Okay, very good. Okay, now let's proceed to adding by counting on. That's going to be on page number 44 on your textbook. Page number 44. หน้าที่ 44 ในเล่มเท็กซ์บุ๊กนะคะ 44 นะลูก เปิดไปหน้า 44 Okay, so we have example number 4. Chan has 6 books. And then Mint gives him 2 more books. How many books does Chan have now? Okay, so the boy name is Chan. 9. Okay, and then the name of the girl is Mint. Okay, this is Chan and this is Mint. So Chan already has 6 books. And then Mint gives him 2 more books. So that's 8. So 6 plus 2 is equals to 8 books. So right now, Chan has 8 books. So here's the solution. We have 5, 6, 7, 8, 9, and 10. All right, so 6 is over here. And then 2 books additional, 1 and 2. So that gives us a total of 8. So 6 plus 2 is equals to 8. So again, Chan has 8 books now. Do you understand? Yes, I do. Or no, I don't. Yes, I
I do Okay, very good. ครับเขียนตามเลยใช่ไหมครับ Okay, let's Can proceed to the tama next na, slide. We have example number 5 here. What is 13 plus 7? Here's the solution. We have the number cube. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and 20. So 13 is over here, right? And then additional 7. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So 13 plus 7, that's gonna be 20. So the answer for this question is 20. So the sum of 7 and 3. เขียนตามนะคะ เขียนตามไปเลยลูก Okay, again, the sum of 7 and 13, that's 20. Do you understand? Yes, I do. No, I don't. Yes I do Yes I do Okay, very good. Now let's try to answer this one. Number 1, Sue has 4 cupcakes. She bakes 7 more. How many cupcakes does she have now? Teacher Jip, can you translate this problem in Thai? Yeah. พี่คะอย่างอันนี้ในข้อที่ 1เขาบอกว่าสุมีคัพเค้ก4 ชิ้นเขาเอาไปอบเพิ่มอีก7 ชิ้นตอนนี้เนี่ยเขาจะมีคัพเค้กทั้งหมดกี่ชิ้นคะก็คือโจทย์ก็จะเป็นตัวเลขบวกกับตัวเลขอะไรลูกอย่างอันนี้จะเป็นอะไรในข้อที่ 1 4 plus อะไรคะ 4 plus 7จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูกตอบพี่เชื่อมาเรียนเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ Ah, very good. 4 and 7, that's 11. So 4 plus 7 is equals to 11. So she has 11 cupcakes now. Okay, now let's proceed to number 2. ต้องนับไป4ต้องเริ่มตั้งแต่4 Let's proceed to number 2. Find the sum of 15 and 4. So 15 is over here. And then add 4. 1, 2, 3, and 4. Okay. มันเอียงไม่ได้ถึง Who can give me an answer? อันในข้อนี้จะได้เท่าไหร่ลูกจะได้เท่าไหร่คะ ต้องมี15แล้วบวก 15 plus 4 15 plus 19. Okay, very good. So the sum of 15 and 4 is 19. Okay, you copy these answers. เท่าไหร่เนี่ยเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่เอาไป1 2 3 4ใช่ไหมก็บวกแค่4นี่สุดแค่ที่อะไร พี่เข้าใจไหมลูกอย่างในตัวอย่างเนี่ยที่เขาให้มาเป็น15และ4ไอ้คำว่าแอนตัวเนี้ยมันแทนเครื่องหมายบวกนะคะอย่างเขาบอกว่า15บวกกับไป4เนี่ยหนูวงกลมที่เลข15ก่อนเลยลูกแล้วนับ15เนี่ยต่อไปอีก4ครั้งว่ามันไปถึงตัวเลขอะไรใช้ดินสอตัวเองในโยงก็ได้ว่า15แล้วก็ไป16 1 ครั้ง16ไป17อีก1 ครั้งเป็น2 17ไป18เป็น3แล้วก็18ไป19เป็น4นะคะพอนับ4ครั้งมันลงที่19นั่นแหละคือคำตอบ เสร็จแล้วค่ะ Finish? Are you done? Finish I'm done Okay, very good. I'm done
Teacher, I am done. Oh, very good. I am done. Okay. Teacher, I am done. Okay. Now, student, close your textbook and get your workbook. Workbook. เลขมีสีขาว Workbook. Open on page number 40. Is it? Open your workbook. Workbook, page number 40. เอา workbook ขึ้นมานะคะลูกตอนนี้เปลี่ยนเล่มแล้วนะเอา workbook ขึ้นมา Okay, just give me 1 second. Let me share the page. Okay, so let's try to answer 3.3, adding numbers. I'm gonna call a name, okay? Let's try first with Hapan. Number 1, okay, number 1. Circle to make 10. Then fill in the blanks. Letter A. How many lollipops are there? So, a missing number. 4 3 3. 3 Okay, so 7 plus 8, that equals to 15 15. Okay, very good. And what are the numbers to make 8? What are the numbers to make 8? 3 3. 5 5. Okay, so 7 and 3 make 10 10. Okay, very good. So 10 and 5. 10 and 5 make 15. 15 Okay, so you're right, 3. And then here, 5. And then here, 5. Here, 15. And then here, 15.พี่เข้าใจไหมลูกไอ้ตรงช่องสี่เหลี่ยมยาวๆน่ะที่เป็น7 plus t ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้พี่สังเกตเลยว่าถ้ามันรวมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะได้10ตลอดนะคะอีตรงช่องสี่เหลี่ยมแล้วเราให้มาแยกส่วนย่อย2ขาก็ได้ให้เรานึกภาพง่ายๆแอนในตรงนี้เนี่ยมันแทนเครื่องหมายบวก make เนี่ย make ก็คือเท่ากับเลยลูกว่า7เนี่ยมันบวกกับอะไรแล้วได้เท่ากับ10แบบนี้ค่ะเพราะเวลาที่เขาจะแยกออกมาเนี่ยเขาจะดึงเป็น10ออกมาก่อน Finish. Okay, let's proceed to number 2. Number 2, we have pencils over here, but how many pencils are there? I want to choose Saimai. 5 Okay, so we have 5. 5 and 5 make 10. Okay, very good. What are the numbers to have so we can make 9? and 4 Okay, so we have 5 and 4.
what is the number here? 9. 9. Okay. So 5 plus 9 is the same as 10. 4. Oh, here. I'm sorry. It's wrong. This is wrong now. Hold on. This one is 4 and here is 5. Salap. I'm sorry. Change it. Here is 4. Here is 5. Okay, we change the number. So 5 and 5 make 10. So 5 plus 9 is equals to 14. And 10 and 4, that's also 14. So that's the same. I'm done. Are you I'm done? done. Okay. Yes, I'm done. ก็คือเข็มหนึ่งอ่ะของเครื่องเรียนเราเป็น10 คนใช่ไหมคะนี่ประมาณนี้ยังประมาณนี้โรงเรียนเรามี10 คนไม่รู้โรงเรียนเรามี10 คนเข็มหนึ่งรับไปแล้ว ไม่ต้องเข็มหนึ่งอ่ะเข็มหนึ่งใครรับแค่เข็มหนึ่งสมมติแม่รับแค่เข็มหนึ่ง I'm done. Okay, Teacher, very I good. am done. Okay, very good. Now, let's proceed to Teacher, number I 2. am done. Okay, very good. I'm done. Now, let's try to answer number 2. Fill in the missing numbers. So we have letter A. Let's try to find out how many cubes are there. What about Teacher, I'm done. Okay, very good. Number 2, I want a Pope to answer number 2, letter A. A พี่ Pope, เชื่อถามว่าครับ Teacher ค่ะค่ะ ค่ะพี่เปรมว่าไงลูก หน้าอะไรเหรอคะ Teacher what page number number 2, page number 41. 41ลูกพบตอบคุณครู Okay, A Pope, are you ready? อันนี้ 6 ไม่คุณครูให้แยกเนี่ยอัน Okay, นี้ let's try ก่อน this one. Let's try this one now. 5 อันนี้ This อะไร one first. What are the numbers to make 5 11? ช่องนี้ก่อน This one, 6 6 law. This one. What is the number here to make 11? 6 Here is 10. And what about here? 5 ไม่ใช่ No. I'm sorry. Hold on. Just one second. พี่ดูดีๆลูกถ้าตรงสี่เหลี่ยมมันรวมกันไม่ได้เท่ากับ10นะคะ แยกตรงนั้นก่อนก็ได้ลูก ก็แยกแล้ว 11มันจะแยกเป็นส่วนย่อย6กับ5ถูกแล้วค่ะคุณแม่ ถูกแล้วลูก6กับ5ถูกแล้ว กับ5ถูกแล้วลูก Okay, so that's gonna be 6 and อัน 5. นี้อะไร I'm sorry, which I can. 6 and 5. I'm sorry, and that's 10. Teacher, I am done. Okay, very good. Teacher, I am done. Very good. All right, now let's proceed to letter B. So how many cubes are there? So we have 3 plus 14.
What about June? 18. 18 เหรอ พี่จูนเปิดไมค์ตอบหน่อยลูก 17. Okay, very good. So we have 3 plus 14 is the same as 10 and 7. So 10 plus 7, that equals to 17. So 3 plus 14, that's 17. So the missing numbers here are 7, 7, and 10. Thank you. Finish. I am done. Very good. I am done. Very good. Very good. Teacher, I am done. Very good. Teacher, I am done. Very good, Mac. I am done. Very good, Satang. Teacher, I am done. Very good, Prem. Very good. Okay, let's proceed to the next slide. So number 3, fill in the missing numbers. Fill in the missing numbers. We have letter A, 9 plus 7. 9 plus 7. Mickey. 9 plus 7. $7 นิ้วก็10 11 12 13 14 15 16. Very good, that's 16. Okay, so we have 1. So 9 and 1 make 10. And then 1 and 6 make 7. So same as 10 and 6 make 16. Okay, very good. Letter B. What about Mawin? Mawin, letter B. 7 plus 12. พี่มาวิน7 บวก 12เป็นเท่าไหร่ลูก พี่มาวินเปิดไมค์ก่อนนะลูกที่เชิญไม่ได้ยินครับ 19. Okay, very good. That's 19. So the missing numbers here are 3, 7, and 3 make 10. 9, 3 and 9 make 12. So 10 and 9 make 19. I am done. Okay, very good. Next, letter C. Letter C, I want to choose Mac. แม็กแล้วเมื่อกี้เขาเรียกดีนะที่เจอ Mac 5.
plus 5 plus 4. So there are 3 numbers. 5 plus 5 plus 4. เอาตัวเลข3ตัวมารวมกันนะลูก เอา5บวกกับ5ก่อนได้เท่าไหร่เราค่อยบวกเพิ่มเข้าไปอีก4นะคะ ได้เท่าไหร่ลูก 14 ตอบเป็นภาษาที่ลูก say in English 48. Okay. What about 5 and 5 make 5 and 5 make กับ5มารวมกันจะเป็นเลขอะไรลูก5กับ5มารวมกันจะเป็นเลขอะไรคะ 5 and 5 make ไว้ในใจไปข้างลูก 10. Okay. All right, now let's try Dada. Dada, letter D. 2 plus 9 plus 4. 2 plus 9 plus 4. Dada, what's the answer? 2 plus 9 plus 4. ได้แล้วบอกเป็นอังกฤษเลยลูกพูดเป็นภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ Again? ทีเชอร์ครับ ข้อสุดท้ายอันไหนเหรอครับ ดีลูกดี So that's ข้อดีแล้วกัน 15. Okay, that's 15. And then 2 and 8 make 10. And then 8 and 1 make 9. 5, no, 4 and 1 make 5. พวกเล่นเป็นตัวเดียวกัน ทีเชอร์ Oh, very good. พูดยาก ทีเชอร์ทีเชอร์ครับทีเชอร์ทีเชอร์Very good. ทีเชอร์ครับหน้าที่40ทำอันไหนเหรอคะทำอันไหนเหรอครับ อันไหนลูกทำหมดเลยครับพี่โบ๊ทไม่แน่ แต่ ใจ ว่าห ว่า นู ที ยังไม่รู้คำตอบเพิ่งเข้ามา เอาเหรอพี่โบ๊ทเพิ่งเข้ามาเหรอลูก อือฮึ พี่โบ๊ททำถึงหน้าไหนไปแล้วลูก เดี๋ยวเหรอหนูทำไม่ได้เลยมาทำหน้าเนี้ยที่ทีเชอร์ท อ๋อหน้าที่42หรือ41ลูก ำหน้าที่12 หน้าที่42จะเป็นเติมตัวเลขค่ะพี่โบ๊ทสังเกตไอ้ตรงช่องสี่เหลี่ยมอะลูกที่มันเป็นปะน่ะไอ้ตรงนั้นถ้าพอรวมกันเป็นวงกลมอะจะรีวงกลมมันจะ หนูยังทำไม่ได้เลยครับ หน้าที่40กับหน้าที่11 Teacher, can you turn to page number 41? 41. Yeah, Okay, hold on. ทำแค่อันเดียวมั้ง 41เดี๋ยวพี่โบ๊ทรอดูนะลูก Workbook or textbook, teacher? เป็นแบบนี้ อ๋อ ให้แยกลูกแยกออกมา 5 ใช่ไหม 5มันมีอะไรบ้างอะ3กับ2 นี่ ใช่ โบ๊ทครับโบ๊ทลองสังเกตสี่เหลี่ยมนะลูกถ้าอย่างเขาให้เลข5มาแล้วให้วงกลมว่างๆมาเนี่ยพี่โบ๊ทต้อง5มันรวมกับอะไรแล้วมันได้10นะลูกไอ้ตรงช่องตรงนั้นเนี่ยพอรวมกันแล้วอะมาแยกออกเป็นวงกลมอีกวงหนึ่งอะมันจะได้เท่ากับ10พอดีนะลูกต้องหาตัวเลขที่มันเอามารวมกันแล้วได้เท่ากับ10นะครับ 5ดิฉันจะเป็นกระต่ายหรือเป็นกระต่าย
ทีเชอร์มาเรียเป็นกระต่ายหรือก็เป็นกระต่ายนะแม่ทีเชอร์แอนดัน อ๋อ Okay. ห้า Both are you ไม่ใช่ done? ลูกต้องมาเก็บตรงนี้หกห้าตรงนี้ต้องห้าเนี่ย ครับเพียนซีนว่าไงคะ ยังลบลูก หนูไม่ทันหน้าที่40ค่ะ อ๋อหน้า40ใช่ไหมลูกเพียนซีนหนูไม่ทันค่ะ 40หน้าที่40เป็นเลขอะไรลูก 4 กับ 0ค่ะ อ๋อนั้นให้รวมกันได้เลยลูกเพียนซีรวมเอาบวกกันธรรมดาแล้วใส่ตัวเลขได้เลยค่ะ ครับหน้าที่40หนูยังพับข้างบนกับข้างล่างไม่เสร็จเลย โอ้ อ่ะ โหลูกทำอะไร อ๋อ40ใช่ไหมลูก Teacher Unseen and Bo just arrived to classroom. Oh, They okay. want to turn to page number 40. Okay, teacher, we don't have so much time now. Maybe they can check and watch the video because I'm gonna send a recording. So maybe they can copy the answer from the video. โอเค ดูวิดีโอ พี่อันซีกับพี่โบ๊ทครับ ถ้าหน้าไหนไม่ทัน เดี๋ยวรอดูวิดีโอย้อนหลังนะลูก เดี๋ยวที่อาเรียจะอัพโหลดไปดูย้อนกันนะคะ ใครไม่ทันหน้าไหนเดี๋ยวไปดูย้อนเอานะลูก ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวดูวิดีโอ จะดูย้อนได้นะครับลูกเพราะว่าตอนนี้เวลามันเหลืออีกแค่5 นาทีลูก ครับ หนูทำหน้าน้องเสร็จแล้วค่ะ มีการบ้าน พี่มีใครไม่เข้าใจเรื่องนี้ไหมลูก อยู่ไหนเราหาสายป่านไม่เจอมีการบ้านในทีเชอร์ Teacher, do you have homework today? Yes. Okay, your homework is page number 43 on your math workbook now. Page 43. This is your homework. การบ้านจะเป็นหน้าที่43ลูกพี่คะจะหน้าที่43นะลูกหน้าที่43 ไม่ทำอะไรหรอครับ พี่เชื่อไม่เห็นโจทย์นะลูกหนูลองเปิดหนังสือดูก่อนลูกว่าเขาให้ทำอะไรหน้าที่43 ห้องได้ยังคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะลูกหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง Okay, don't you worry. I will send, I will assign this homework to your classroom, to your Google Classroom account, okay? So don't you worry. All right, I think that's all for today, everyone. Thank you, students. Thank you, Maria. Thank you and goodbye. See you next week. Bye-bye. Goodbye.